うぞよろしくお願いいたします。そして通訳は山田典子さんと加藤律子さんにお願いしております。はい、ということでレアさんマリー・アントワネットに別れを告げて以来2年ぶりになりますね。クリストフ・ガンズ監督はもう非常に日本によくいらっしゃっているということで今回も来日してくださいました。それでは早速日本の記者の皆さんにまずはお二人から一言ずつご挨拶いただきたいと思います。まずはクリストフ・ガンズ監督からよろしくお願いいたします。Comme ça a été dit ici, je suis venu souvent au Japon parce que c'est un pays que j'aime et parce que la culture japonaise a toujours irrigué mon travail. Donc une fois de plus, je suis ici et j'en suis absolument ravi. ただいまご紹介いただきました通り私はしばしば日本に来日をしております。大変好きな国でして私のもう仕事上本当に日本文化というのはすごくインスピレーションの源になっております。どうぞよろしくお願いいたします。では2年ぶりの来日になりましたレア・セドゥさんお願いします。Je suis très contente d'être ici aussi, car le Japon est aussi un pays que j'aime et j'espère que je reviendrai encore souvent. 私も日本に来られてとても嬉しく思っております。というのは日本というのがとても好きな国だからです。これからも来る機会があることを願っております。どうもありがとうございます。今回の日本のプロモーションで何か日本で楽しみにしていることございますか？あと昨日どこか行かれたところがあれば教えてください。じゃあ監督から。En fait, hier, on a passé du temps en fait, à récupérer du jet lag, donc c'était pas très passionnant. Mais par contre, je suis très content donc de venir ici pour la promotion de La Belle et la Bête. Et en plus, j'ai un dîner prévu avec Monsieur Matsumoto Leiji donc samedi soir, et qui est une sorte de monument national au Japon de la culture populaire que nous aimons beaucoup en France. Et donc, je suis très impatient de rencontrer Monsieur Matsumoto, qui est pour moi donc un véritable monument. ですね、昨日はあいにくまだ時差ボケ解消に費やしましたのであんまりそんなエキサイティングな一日とは言えなかったんですけれども今回この美女と野獣のプロモーションでまた日本に来られて大変嬉しく思っております。で今回来日時に一番楽しみにしておりますのは、土曜日の夜なんですけれども巨匠の松本零士さんとお会いする約束が入っておりましてもう彼は本当にフランスでも大人気なので本当に楽しみにしております。監督松本零士さんの作品だとどの作品が一番お気に入りですか？En fait, j'aime tout son travail, j'aime son œuvre au sens global, puisque de toute façon, nous le savons tous ici dans cette pièce, M. Matsumoto a créé un univers complet, une galaxie à lui tout seul. Et je vais le rencontrer pour parler éventuellement d'une adaptation de son travail pour le grand écran. Puisque M. Matsumoto est extraordinairement populaire en France et qu'en plus, de par son background culturel, je pense qu'il y a des accointances entre nous les Français et son travail, notamment sur les thèmes romantiques, sur les thèmes de l'honneur, tout ce qui en fait anime ses plus grandes créations, comme évidemment Captain Harlock ou Galaxy Express 999. ですね、彼の作品は本当にもう全部好きでしてもう本当グローバルにも彼が行ってきた作品もう彼独自のその世界観もギャラクシーですとかもうそういったものが本当に全て大好きです。で今回彼にお会いしてお話ししようと思っているのが、彼の作品をちょっと映画化したいなというアイデアがありまして、本当に彼の作品はフランスでも大人気ですのでぜひそんな話をしたいなと思っております。で彼の作品のバックグラウンドっていうのはまずそのロマンチックがありなんか人間の名誉があったりとかなんかそういったフランスにも通じるようなテーマも数々多いですしで、作品の中でも、大好きなのがその銀河鉄道399ですね。あとキャプテンハロックもね、キャプテンハロック言ってました。はい、ではレア・セドゥさんは何か日本で楽しみにしていることありますか？J'aimerais bien me promener un peu au Japon parce que je suis venue plusieurs fois, mais j'ai pas eu l'occasion vraiment de visiter. Alors j'aurais bien aimé aller sur l'île de Naoshima et je vais essayer d'y aller.
なるべく日本をあちこち見て歩きたいです。で私はもう数回日本に来る機会があったんですけれども、これまでなかなか時間がなかったので、今回の来日では直島に行ってみたいです。直島、わかりました。はい、ありがとうございます。あとですね、映画についての質問を私から2つほどさせていただきたいと思います。まず監督にぜひお伺いしたいんですけれども、美女と野獣、これまでさまざまな形で世に送り出されていると思いますけれども、なぜ今のタイミングで実写化で映画化しようとお考えになったんでしょうか。En fait, je crois que les contes de fées ont une particularité exceptionnelle qui est de pouvoir être racontés à n'importe quand, à tout moment. Ce qui nous passionne dans les contes de fées, ce qui explique leur popularité, c'est qu'on nous les a racontés quand on était enfant et on nous les re-raconte. Chaque fois, on découvre de nouvelles interprétations, de nouveaux symboles dans ces contes. Et ce qui est, pour moi, je veux dire, il n'y avait pas de date particulière pour re-raconter La Belle et la Bête. Je trouvais que c'était un projet qu'il fallait faire. Le film de Cocteau datait de 1946, donc ça fait déjà pratiquement 70 ans. Et donc, pour moi, c'était intéressant de remettre à l'écran cette histoire et de mettre en avant des choses dans cette histoire qui évidemment n'avaient pas pu être abordées par Jean Cocteau, notamment le rapport de l'homme à la nature, finalement aussi l'aspect mythologique du conte, le rapport avec les dieux, notamment les dieux de la nature, des choses comme ça qui pour moi étaient importantes de mettre en valeur dans cette nouvelle adaptation. はい、おとぎ話の素晴らしいところはもういつでもどこでも語って素晴らしいものであるということです。でおとぎ話がなぜ人気かというと、誰でも子どもの時に聞かされて、それを何度いつ聞いても新しい発見があったりですとか、常に新しい表現ができるものであったりとか、そういったことでちょっと普遍性があることから、いつやろうとかそういったタイミングもなく、いつかぜひやりたいというふうに思っておりまして、で有名なジャン・コクトーの「美女と野獣」というのはもう46年の作品ですから70年近く経っておりますので、今回私はぜひやりたいと思っていたこの作品をジャン・コクトーの映画では語られなかった部分ですとか、人間と自然の関わり方、自然の神と人間の関係ですとか、そういう神話的な部分ですとか、そういったところをぜひ取り上げたいなと思っておりました。レアさんにお伺いしようと思います。映画を見てすごくこのファンタジーの中のヒロインがレアさんぴったりでとても美しかったんですけれども、まず監督からこの美女と野獣ぜひベル役でというふうにお話が来た時はどう思われたのかということと、やっぱり有名なヒロインですからそれを演じるにあたってどんなことを意識されたのかとか、プレッシャーはあったんでしょうか。Alors c'était moi le film que je préfère, c'est le film de Jean Cocteau, La Belle et la Bête. Depuis que je suis toute petite, je l'ai beaucoup vu. Donc quand on m'a proposé de jouer dans le film, pour moi c'était comme un rêve d'enfant qui se réalise. Mais après évidemment c'est aussi un rôle difficile parce que d'interpréter un personnage, on va dire un peu irréel, c'était assez compliqué. Et en plus, comme j'avais beaucoup d'admiration pour le film de Cocteau, évidemment, d'essayer de faire quelque chose d'autre. Donc une autre interprétation, une autre vision de cette belle. Et je dirais, ma volonté première était que les petites filles puissent se projeter en elle et qu'elles puissent être un peu comme un modèle. はい、私はジャン・コクトー版の美女と野獣は小さい時から見てすごく好きでした。ですからこの役のオファーが来た時には子どもの頃の夢が実現される、叶うというそういう気持ちでした。でももちろんこれはすごく難しい役でして、というのは一つはその非現実の人物を演じなければならないということ、それから黒糖版のことがすごく好きなだけに何か他のビジョンをこの役にもたらしたい、これまでのベルとは違うベルを演じたいという思いがありました。で私が最初から意図していたのは小さい少女たちが自分を投影できるようなそう
そういったベルにしたいと思って演じました。